Nijang Karbi Anglong kaparlo Hamren Constituency APHLC pen Joint Executive Meeting kedopon. Thangthang niphai 21 arni Nijang Karbi Anglong kaparlo Dongkamukam rongsopi adunghet Bordongka APHLC sai hem along Nijang Karbi Anglong Hamren Constituency APHLC CC Parents Body, Youth Wing lapen Women Wing atum pen Joint Executive Meeting kedopon. Labangso Hamren Constituency Joint Executive Meeting kedopon ahut non ephrang kevangji Hamren a constituency PS 21 ta methang asong la-an sose kapangtang pon thuji aphan chingki chethan pon. Joint Executive Meeting jutdet pen pherangke athengno Angtong Ingti Kathar pen kaningje pon. Non Karbi Anglong Autonomous Council kachari bom Doctor Tuliram Ronghang rat aphan kether kehap kapisun ington pon nangji pusi pachini pon. Lasonsi BJP aparty nangchepa-okdunde pulote longle patta, Orunodoi, ration card, job card, hemso nangron ponpe pu pen kether kehap pen rat atum aphan kebai pakroisi CM interaction meeting lapen BJP party meeting along rat armu kachepangrum pusi Angtong Ingti Kathar pen ningje pon. Labangso alam aputhak Angtong Ingti Kathar pen kaningje pon thu ke Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang nangli Karbi Anglong arat aphan kachari pon akimi angthek paklang pen rat atum aphan pakroi pon non. Pini dak Dongkamukam jasemet pet la Vothatlangso mate dak LAC a committee atum asai hem alongsi pini dak Hamren Constituency Committee, Executive Committee labangso amei pini padoponlo. And dak jasemet pet nelitum kachingki kachethan alam abang lahelo, nelitum dak PS 22 non dokoklo, lasi dak nelitum a PS tin along tame nang song kapangtangji aphan lapen non kachari bom atum rat aphan kether kehap lapen rat aphan kapasung amei thai along keponji aphan monit atum aphan kapaphere kether lahai hui alam chingki pate pon longlo. Lasi adhipi alam non pherangke atum achatai pen kapangdak kangtung lahelo. Hamren homosti asor anparta me Karbi Anglong arat kedo-an aphan kapachini kangtung ke lahelo. Non laso a CEM interaction program pu along jasemet pet rat aphan kehang-iji kapakroiji pu alamthe ave-ong amat non abang ke Orunodoi nangpiji, longle apatta nangpiji, pini ration card nangpiji pu lahai hui hemso nangpiji pu amen pusi non abang ke alanglitum rat aphan abang ther haplo. Nangdunde pulo tangte nangpipe. Ba aphrang kelongtang atum aphan sitame nangtum jongsi dak nangdunde pulo tangte lason kether kapaphere lapuson dolo. Lasi nelitum kipu kangtung abang ke non kachari bom atum jongsi rat aphan pekroiji pulo tangte kachari mesen angthek chepeklang ra hala pen de rat aphan pekroiji aphan nangtum bor-i dun. Ta kether kehap pen abang kalidet nang. Non homosti 26 along laso interaction program kedamji aphan alanglitum lakh 25 pho jongsi nangtum khoros pulo tangte dak kuti 6 bak atangka lekai alanglitum khorosji. Te lake mei si dochotlo lake, pini mei chetonglo pini chekak phun, penap ta mei dolo penap chekak phun. Laso akuti 6 atangka pen alanglitum lapu-an kedam ahir chipi pera isi a committee seng mat to, pini Hamren homosti along pipilo kesung do pu la tarlip dam thai ra laso a report en ra laso a report ateng pen nangtum laso kuti 6 atangka pen kachingthur apar sai klemdet non. Non ke la mei kebi ansi laso atangka ke lake pu pijut kuaklo lake. Hala kachingthur asai klemthuji aphan ta akaprek atangka ri thu nanglang pu non ason mandet le jo. La mei kebi alongsi tangka chepi-ikdetlo. Lasi, laso CEM interaction program abang ke lake non sai kejoi asonsi lake mandetlo. Lapen rat atum akesung kachiniji aphan ke alanglitum non lapu-an interaction program pen lakh 25 khoros ke aing nele. Non alom alam ke rat atum akesung ke non ke mobile pen internet akai apot non ke nelitum arong akesung lason helo, halaso arong ke akesung lason helo pu abang non ke phone pen non ke theklong-et. Ante lake theklong an akesung ke pame thailo mante, klem thailo ma, klem kelang mati. Non alanglitum along along mei kebi dam ateng pulo tangte, nelitum ke theklong an kachini an ke nelitum ke klem thailo, non ke kachinine dolangsi non ke rat along karjum thulo, la-an setlo jo, pu nangnanglo ke jo, ahokpet nangcheplang abang seta kali mati. Hala ke theklong tang an kachini tang an ke klem kelang, non rat aphan kachobai abang ke vangnon nangchethan dun non pu, hadak mei along phacho abang ke. Lasi non rat aphan kachiningri kangtung abang ke longle apatta nangpiji pu pen abang ke dak ilitum ludu nangne. manghudun nangne pu abang lo neli puji pu abang ke. Lapen laso apatta ta komat aphan tong akechok apatta pine, mat aphan tong akechokche apatta pine ta puithe. Komatne aphan apatta kipi along ke dak number ta avelo, thang ta avelo. Komatne aphan apatta kipi abang ke dak number ta do. Komatne abang ke alongle chiri chini vet tahai tame chiri pho patta longlok ta do. Pini non council kachari bom atum rat aphan lam voi pitha, lam kar pitha, mondol atum ni ko-ansi longle kipundam kedamlo. Latum lakh lakh apatta kipi he. To pudam nang bang 5000 aphan non lakh patta pidetlo. Ila bang 5000 atum alongle along mondol atum damra pundam-etlo ma? Pundamde ke mati. Hem tot lunsi amen tok varetlo, alongle achiri lapu-an lapu-an pu tok varetlo, suhi pi varetlo. Hadak alongle done avene, nihang nichi nirep nimoi, mama tong done thang chine. Ahima apu pu arvi ari ma tong done thang chine. Non abang ke hem tong si tok varet si pi varet. Laso apatta ke lake ron kangthur asonsi mandetlo. Mo laso apatta pensi rong aso atum mo ke si bhong-ipo, ahoi adui alam pen. Lasi council atum ahok hak jongsi rat aphan kachinghon, longle apatta pi pameji pulotangte, la ningkan akangthim circle office abang ingpu pame non, circle office along keklem kedam atum, chokamar atum aphan dak arnivang pachevangver non, lapen mondol atum ta akejoi pen rong damra longle papundam pame non. Arnivang ta longle patta paron non. Ta arnisi verang bongsi netum la-an alakh alakh patta netum ronji pu abang lason adangkup lason kerai pu abang ke lake mondol atum ta klem papleng un-e lake. Jok ta un-e lapu-an ke. Bang ko-ansi kedo mati dak. Lapu-an lakh lakh apatta kepunji, alongle kepunji aphan bang ko-an mondol dak do ke. Koson unpo lake. Mondol atum ta un-e lapu-an ke. Lasi lapuson rat aphan isi kapamanghu chot longle patta ronji pu non laso kapamanghu chot lake meeting along kehang-iji atovar avedet, alamthe avedet apotsi non laso longle patta ronji pu non kapinchong-i. Lapen CM interaction program pu along ke netum akesung chethandun netum nangklem pipo pu abang ta kapamanghu chot athema hala kachinitang an keklem kelang. Dak Chek artu a-PS arlo. Non dak Torte apam along. Dak dolong kave pu ke ningkan ko-an chinilo. Monsing Timung dak EM keman ningkan 20 non keplengji aphan dambomlo. La rong isi aphan dak dolong aso kimpi vong un-e pulotangte, laphan ta ko non ha interaction program along dunthu nanglang ma? Isi ahomosti pachelari aphan ningkan ko-an lo nanglang ke. Inut amonit akai judrang judrang an nangji ma laso homosti lari aphan. Lasi non lahai Orunodoi pu alam pen abang ta rat atum manghe daning. Orunodoi ke latum pachetang un-e. Hala BJP kekroi vekvek atum ta la Orunodoi ke la chetangde lake. Oh, si limited lake. Kadokave aphan pachetang thaiji pu aphan le atum kachesik kali. Lapen la ration card pu abang ke non la party amen pen kephlak alam aphuthak abang ke kedamtang CEM pen kepha amei ha Langkung Habe amei along ta neli jongdun hadak ta. Halaso arni neli kejongdun abang ke neli Orunodoi alamthe lapen la ration card alamthe apot chot le neli kejongdun kali seta non kachari bom sorkar atum, sorkar a-scheme, sorkar akhi rat aphan keron ahut alanglitum abang party amen pen phlakpik pu. Halaso kephlak ington nangji pu, ingtonlo ma ingtonte. Hadak nangthak arjumepik CEM akehai ta. Ta pini arni an ta ingtonte lang laso kephlak abang. Non abang ke Headsing Rongphar akehai abang ta kaningjethu abang ke pini Karbi arat atum keduk le longle phar krehini le arlo luthu chok seta jongsi BJP amonit kali putangte netum patta pi-ikthe. Lunsing Teron akehai abang ningjethulo, BJP amonit kali pulotangte netum abang ke sakori pi-ikthe. Sonsi ningje. Ante lason non jo pherere pin, pherak re pin pensi non rat atheng lapuson alam ningje hai pulotangte kopilo lake. Latum along ke jakong dobomde dong labi lake. Alam kroidunde dong labi latum ke. Jo lason a-or ador atum saise. Lasi lapu-an akamatha keheno atum ke rat aphan inghon thekji jinso thekji pu pensi non dak CM interaction program kehang pu abang ke lake lam chobai kachongthui ningjoino asai angdeng ningjoino aprogram. Lasi rat atum sitame laso non kehang aprogram along abang ke kelutdundeji aphan abang ke netum ahin pen abang ke choningrilo rat aphan ta. Jilangso along alanglitum katharle asai angdeng keklem mate eviction keklem abang ke pulo lake wildlife area mate marat longri pusi pudamlo. Apotsi lake dak pen abang ke tharle nangkoklo pusi pulo. Elomso aphan abang ke choklo pu pudet nangkok. Elomso aphan. Ante hala dak laso PGR VGR along ante komantu ne pensi klem-et nangpo. Non CEM ta ningkan 10 soselo dak, alangli CEM keman ningkan 10 soselo. Ante la ningkan 10 angbong laso PGR pen VGR ke checharchedetlo ma neli puke. Hala Jilangso along keduk det atum dak pine don 50 50 atum aphan abangke menmen damsi thali damthlotlo. Dak ko-an aningkan do-et dak ke mobile tower dolang. Konat alongle apatta kelongsi dak mobile tower dak nangkesomdet ma la charjulumi alamlo laso PGR arlo. Konat alongle apatta kelongsi dak SBI a bank dak nangbikok. Konat alongle apatta kelongsi dak irrigation office nangkimdet. Konat alongle apatta kelongsi ladak police station nangpangnidetlo. Konat alongle apatta kelongsi dak hithi kulat nangkimdetlo. Konat alongle apatta kelongsi ladak monit atum hem ri chikimdetlo. Konat alongle kelongsi ladak PMGSY tovar dak paleroklo. Konat alongle kelong pensi ladak atum sai katiki varetlo. La-an aningkan ne checharchedetlo ma. Lasi Karbi atum sar palamthe, isu kerap chi-ur bang aso karhidunpo abangke lahelo non. Pini ke emethang a-Karbi aphan ke arnu rokrokdetlo. Jilangso along pen tharle plotlo, Rongpangthirpo along dak Diphu rongsopi tebok hera adim along ta bang dak hem rit biri bithung ingcho-et aso asu atum aphan school college chotoidunbomlo dak pensi. La-an ta latum tharle plotlo. Seta dak PGR along abangke Karbi Anglong arat adang isi hangjo tharle tha pura tharle lejo. Hala dak tharle tha pu chok ta chipupe adim abang tharle amelo. Lasi CEM Tuliram Ronghang ingtangpik pu neli chedon ingtangpik seta emethang arat aphan katharle aphansi ingtangchot. Emethang arat aphan kachinekji aphansi ingtangchot pusi pukok pukok pu. Taha angtan pen kevang atum aphan katharleji aphan te ingdukpiklo alangli. Lahelo nelitum ahin pen puji ke. Nangli sitame non kedodunbom lake si regional party APHLC alongsi dodunbomlo. Tebon sitame political dorom chipupe pin pen Karbi tangte Karbi pusi kachingrum along nangli sitame kapangtangdun abangphu asonlo. Lasi laso aputhak nanglitum PGR VGR along apharman nangtum mesen pen kapachunponji aphan nangtum chesongbomlo. Tame nonsi chesongbomlo apot ke ko-ansi kechun ma non mat pudek the sitame nangtum kachesongpon aningkan plengtanglo, laso angbong kechunji aphan ko-an nangring chethekpon long nangtum. To, kechunche abangke lake ilitum arideng si do, neli kephrang an pulo. Isi bang English atum pu apu ke pressure pu la, pressure, ardi. Ardi ke lake konatlo. Rat atum adon tin chehangjolo, tharli nangpo pulo tangte hala council asor ta arju nangkokpo. Athe arvi le dam ta eviction, ar-e le dam ta eviction, hala pu le dam ta eviction pu alam chehangjopo ke, klem nangkokpo. Seta monit atum abangke eviction keklem nangji pu ke pubom. Ta eviction klemkledet ta adung patebokbom te lake pressure ke avedetpo. Eviction klemkledet seta ruar chobomji pu, huar vakbomji pute klemklelo lake. Lasi eviction klemkledet pulo tangte ilitum ining keduk ining kejang ke chepaklangnon. Pini adon tin abangphu tin asong tin atum ta ningjenon. CEM eviction klemkledet abangke nelitum de ningduklo lapen ningjangjelo pu chepaklangnon. Nonke ningkan akangthim plengdet eviction klemkledet ta puhu si arvak amrong ruar chorong pulo tangte lake pressure ke avedetpo. Kosonlo klempo lake. Klemklelo lake. Lasi neli pu abangke laso PGR VGR eviction kechun kechunche lake rat arideng si do. Lapen non halaso kachesong along pini song dhorom chepatinte pin pen dun nangji pu nelitum APHLC klembangphu atum ta kachetongdun abangke lake isi angtheklo. Pini APHLC along klembangphu atum ke khei aphansi pathe pu isi angtheklo. Nelitum ke party aphan le klemchot kali. Konatne rat le kachingrum pulo tangte dak pen nelitum dodunji pu lake song aphan le chepathechot kali, nelitum ke khei aphansi aphrang bi pu angthek lahelo. Nelitum puji ke.